Hello guys, Faidi. Akaso bai tong bai. Dol rok pulena ang okulok thanggai narang no buskang toni oi. Belai ke hambai. Ya pharo olai thangjak ni video o ang norok no 225 likes han mane jagao. Nora ana hamjagai 400 likes supung rima bagai. Ang tabuk norok no phikungo bawai si buine para si berna musung chiru. Amsuk ke norok na hamjak ma bagai. Amon si hina hamjak ma amon si hino dol. Magana yani gira dol rok. Tu bujha ang tri norok ni bagai. Superstar or star. Tai chalan der puno buri ni rup na nai. Omte he prani rok no moti phekatini ang. Inge Faidi kong saya direct video na pinisa na sinai. Tongor dol rok jung bini video no ola na le ano. First to bono ko kasa sungna mujung ang. Tamo nung video tanya ko sikang. Thapla chuan rok da chawai bukho pamphai. Jugmani baba se thapla se phai bile. Dol rok ang siu bono kaham ke no. Bo agi bono ko khokogoi. Bin baba ni jungan to biri haya ke bin man tuma khokhong nungphu. Baino to angkai ba bono uri kumai rok thangon hin tongo ai ba o thapla chanai sa or si firu ulta angoi rechange khaija icha khane thogle apla chani chehara hamjang mane tongai mali ano na ang gana manja hangke talka sile si motom ko suri khamo Sakdi oma sakdi hai dol rok cameraman bai dawak o mosanai ju kok sabai jakphu hake bono thagoi video viral haigenge o burini jangya pen toka hotam ni bagoi cameraman no ri rohonai fu Haken norok ni lathano omthayo sukaklaya oi gari ni mobile kacham no phuloi jonobasa khikrugo sukaklaya musala kese khabi kamuble musang lai khamuble haya da dol rok ye akon tamung hno bukhoke tamu omthaya lathai bere mosama ba jemon bini maniyo kosomni kolokotor soin haboi thangpuru khuama haisa ina amo naila iko amo haya da botini ta ki hoy omo samung payo ola thatam khajak bini thini Sabono kubi hamjanai tong o kupala to khikhe chala norok ro hamjaknani dol rok norok saidaman boro shopping khena thangya boro shopping rok se bujiya na thaka dhap tola chum ri rok se paina thangya ake borok ni mani bego nogo sane maya bera khai tui rang 200 taka daoi shopping mall ha hablaiano hake sisaya khai na buskango no nukjak laioi video khai khelaioi mungsari paya video pakai thanglai ta Mendra dorok na hamjago ang dol rok borok no kolasteo chala kuri borok ne bago chala mai angei sei musuk punrok ba kajan nangnai rok borok no tamo norok ni video paya khuda tamo plan norok ni tini current thanga angge ri kangsak su khok talangnai rok da haya angke amsukai video pai khamo bo munisu borok no entry di hino apa nuksa ke tok tamo nukja tamo apa nuksa ke tok bomo tamo mo bumung kuri da bini tamane mo thawai maya da chung tini sikhano mane bumung amoro sobe koksa da jon da khaisua da kasada na tamo na abu kokno kaham ke subai samia da nu aya kenin dol rok buji gala tabuk no mai sai pe kwai sai pe sung ai tam sana nai nung chuno mai je nung sabai kheno chung bo chiu nung haro khiruk saya nung mai na sau noi nung te tam no sana nai mani chade mo si kono khoda te tai tamo sijak bini video o chung horo delhi south india ni film nailayo tabuk film dalai nei mobile lo na do thik ase nei nama tamo nugui tongkha tine nung chuno saka nung tabong mai cha boye kwai chai tong obo nung chuno saka tabuk ke nung south india film ne nei chau chuno chung siu nung tam film nai south indian film da japanese film na yak le mai film agui do da ko nai lai khaile dita hapung phone khaile de mo to norang yago si haya duba khana phunga pia nung takene buchari ko lebrok thuna nangano ya hora film nai le mani jodi si suya hangke ran saka sijak nai bili olo thai chumush nang mano khanga thai chumush nang mano mane me yang omo bo jaga ni stage level superstar hinomo dolro ane kisa sabai ke di ungya hingke angtini ang tabok thachina sa titanjila ang bono belai ke hamjakha belai ke chajakha oboni dare ang bono thoka 10 taka koine phana muchungo nong jodi chani video nai tong hangke komai khedi Kubunya ang dol rok boro ne musamung nugui an bukhuni kok omo kaisa nongkoro phailai group o dalai group o tanglai group phai tam sana se borok no borok ne musamung si uri bechala tholena fru ri khuklai ma hai kubak lai ma hai anglai ma hai lui khumu hingke te tam sajine se ang borok no norok no chachidi dol ro ano
Ubun dollar ang tabule sak cholia kudu thangai jitok te kuplambai nahare khaklap kheta musungkha amsuka jole ke haijang borok no busu khailaiman busu tanglaiman kinoi ang nokni mendra khat katal kereng di fayan do khoro kharap jakha tabule ani I refayan ang borok no hailan khat katal kheto lamthai bori oi Tamo, jistara mena tumko manga. Ihi buah watanaisha. Nung amsuk superstar rok musai tongo. Khoila superstar group join dirang mamarok. Lepti nok bising thama khigru bising dada. Nini obuah kasha watarmano. Payo thiba wale nung puron khemanam le. Lekin he saliyo ko sirf londiya baji karna hai. Tabu kai nung direct si kan bai tal bai khayoi nayok nai kete chance mana hne nung sai togoi tongo nayok nai kile no rimang la phia bang no na khai rogoi nayak nai ki rokni hasua pugna ni joble rimana no ang amo se sit khali kurui kun mote ke salai sano no tamani kento job bo khana tin faidi ko do Iko no kada ang saya dah no eptin nok suti nok kaham te rong dijak hingke borok na mani ne norok nok ne ongkhoroi taiti guchi nok beren thangangke borok kisa se chance dong kisa sa nok phang nok ne ongkhona ni no kena dorja dandala berep layo ri shot bara chumlayo video reel che changja usukata kena ro obani sari ko hingke no Instagram mo te ang sigu dol rok nor tamna bisi hamjak tamna bisi norok na borok no tai iko bo nung ang tam sana muchung londia baji rok no ham ke comment khaye soi man daily kam kas nai khaya din jai mama barit gya dorja dandra lagaya sudu video londia baji inke so dol rok tini video amsudaran khitung video nai baheng jakha comment khasana ta fukdi dol rok 4 5 6 7 8 9 10 ai bisi kori khabele sampawai tongkha subscribe khai kongke subscribe khana ta fukdi ini hinke katal target narok layano views 6k complete khaye di ang sigu norok khaine dol rok inke Tangsion dol rok di prasa air tong thangka bye